Ako hi Pala, diri gwapo, pero pinagpala. What's up ngay-an, guys? Adi kami yana para mamalit. Ngan siyempre ngay-an, guys, kaupod ko an akon pamilya. Adi ngay-an, guys, papakilala ko ha iyo an akon asawa ngan anak. Ginpasyada ko hira para mamili. Mamimili la kami, guys, pero waray pampalit. Joke la, balit. Ano ngod, naka-avail na ako hin blessing. Iba talaga, guys, pag may Diyos kang pinagkakatiwalaan. Adi na, guys, nagpipanudlok na an akon anak hin mga uyagan. Maaram na pa gud pumilit, mag-upay ngan mabaya. So yana, didi anay kami ha toys collection. Balitaw lugod niyan paggawas, waray na pampalit pagkaon. Pero okay la. Basta makita ko hira nga masaya, okay na akon. By the way, guys, adi ngay-an kami ha Lison. An pinakasikat dan una nga panahon. Panahon, panahon ng Hapon. Yana, kay nakapili na an amon boy Pala nga guti, ako naman mamimili. Mabalik kita, guys, kay may-ada ako nahinumduman. An mga uyagan ngay-an nga ha TV naton nakikit-an, plastic man. Yana, maglakat-lakat pa kami ngadi unhan. Adi na ngay-an kami, guys, hit mga sapatos. Ambot kon pwede dinhi pumalit hin Loyola. An kaluyo kasi nga tsinelas ko, ginpamatronan. Ito, guys, bagay ba? Pero baga hin nagdidikit man. May Forever na ngay-an, guys, o, maupay pa tsinelas. Ngan katapos nga anaon magpinangita han tsinelas, nagpakadi naman kami ha iba nga tinda. Guys, ano daw la ini hiya, guys, o, baga hin tinapay hiya it sulod. Mayumo-yumo hiya, guys, ngan mahagkot. Kaina pa ako, guys, didi nagpipinamili. Waray gud ak napipili kay tanan mag-upay. Yana, guys, kay may nakita ako didi nga tsinelas, waray magbubuot. Adi man, guys, nagkaruyag, ban mahusay. Ayaw ito, testingan ta na, guys, it aton ka-beauty. Charot la. Balitaw yana, guys, magpipinanul-ot kita bisan waray kita kwarta. 180 ngay-an, guys, o, 180, diri 170. Yana, beauty and the bestie. Nagkinita na la hi boy Pala nga guti. Inaano na daw la kuno hi Papa, tinutulos na liwat. Nagtago. Nagpinasaway na it imo papa. Ngan yana, guys, magpinanukol pa kita han iba. Yana, guys, adi na kita ha mga, ano ini hiya daw la tawag hini. Baga hin may bukol-bukol hiya, guys. Pero, guys, suklon ta la hiya kon naigo. Adi hiya, guys, bagay ba? Asya kaya inin outfit nga pan-beach. Yana, guys, kay waray man kita didi napili. Makadi kita hit iba pa didi nga mga paraliton. Adi man kon sakto akon. Ngan adi man didi, guys, an mga kalo. Iba-iba nga klase nga kalo. May-ada hin bulbulon. May-ada kita didi hin kabang, may native, may Texas gihapon, may talisayon. Ngan may-ada la didi mga sadok. Ngan mga kapala, adi man an akon ginpili. Ha ngatanan nga kalo, asya la inin akon maupay. Thank you po, Jesus. Ngan thank you again, mga viewers, ngan mga followers. Shout out to Batang Waray 502. Shout out kan Kuya Lex TV. Then shout out to Boy Abno TV, Anthony and Karen, Elmo Obengwar Vlog, Papa Jim Unoy Daklis, ngan ha ngatanan nga mga followers, damo nga salamat han iyo pagkita. Tuloy-tuloy lang po tayo kahit masakit na ang mata sa pagkinita. Para ha imo kalagas, may libre ka nga reading glass. Balitaw, guys, damo na la nga salamat. God bless.